Mba'éichapa ko árape jaikuaamíta arapapaha, calendario, jasykuéra, meses, jasypokõindy, semanas, jaikuaave ñane ñe'ẽ guarani rupive. Jasyteĩ, enero. Jasykõi, febrero. Jasyapy, marzo. Jasyrundy, abril. Jasypo, mayo. Jasypoteĩ, junio. Jasypoteĩ, junio. Jasypokõi, julio. Jasypokõi, julio. Jasypoapy, agosto. Jasypoapy, agosto. Jasyporundy, septiembre. Jasyporundy, septiembre. Jasypa, octubre. Jasypa, octubre. Jasypateĩ, noviembre. Jasypateĩ, noviembre. Jasypakõi, diciembre. Jasypakõi, diciembre. Péicha jaikuaave arapapaha, emoĩ chupe korasõ'i, aguyje ndéve.